Hai, bayap song, dini ani channel dara pai sok pai kha bo evangelist khlayo boni mungkai Sanjit Debbarma. Eke bonor nor samung tangsar sawe khnar nai belai khna to. Bono borong ni boni kuktui ni khnai mannai bonor samung busuk khna to. Abono eke bo kok thaya thani sawini samung sengnai. Sikno ani babile. Belakang hambai ojorobo asuk salpalogoi resapung kaitan lobo resapna nemu mane tongo iPhone ani mobile YouTube channel lokuriong mane bagoi kaitan ni gando resapung lokno asuk lokor kani yang hormaya iPhone tini wosini takuk sumani bising tei kasya kaitan lobo resapmani abona tini jora bini bising tei kemanka ang asa kayo norong jotono organo khanawoi phola phaising kaitor bai kurumani phaising norong buskanga abui mana asu ambai ano khairogwi subrai jisune kosong khasiza ano hamjagwi ano khairogwi subrai jisune kosong khasiza almaya sangsar kotoro bahai ketona sawi maya almaya sangsar kotoro bahai ketona sawi maya ano hamjagwi ano khairogwi subrai jisune kosong khasiza nahari naike wala magoblo borong pitani abon bagai surayong kaito sungsaro kaya rosok khasiza sungsaro kotoro nahari naike wala magoblo borong pitani abon bagai surayong kaito rosok khasiza kosong khasiza nini bagai ani bagai subrai jisho kosong khasiza ano hamjagwi ano khairogwi subrai jisune kosong khasiza ano hamjagwi ano khairogwi subrai jisune kosong khasiza almaya sangsar kotoro bahai ketona sawi maya almaya sangsar kotoro bahai ketona sawi maya ano hamjagwi ano khairogwi subrai jisune kosong khasiza subrai jisune kosong khasiza
surprise sule cross all kasi